Nggak punya duit saya, Bu. Maaf. Eh, kalau nggak punya duit kenapa ngutang? Urus. Siap, Bos. Aduh, bikin malu. Iya, Bang. Lu bisa bayar utang lu nggak? Nggak bisa, Bang. Kenapa? Wes. Jantung, Pak. Eh, mana ini jantung belah sini. Astagfirullah. Nah, yang penting kan ya seikhlasnya dulu. Ya, yang penting saya bisa mendapat dukungan dari keluarga Bapak Karson. Oh iya, itu gampang. Iya. Ya. Wah, si Ceper datang. Baik. Ayo silakan duduk. Nah, ini saya tadi habis dari toko sebelah. Oh, yang di seberang jalan itu. Iya. Ini ada oleh-oleh. Kedatangan saya. Oh iya. Aduh, seperti kan sepertinya saya ini datang sini ada satu tujuan tertentu. Bah, pasti. Saya ini ingin ikut Paskibraka. Maksudnya itu pemilihan lurah. Oh iya. Oh, Anda dengan dua nasi kotak ini. Iya, kue. Nopo? Oh ya enggak cukup. Oh, maksudnya? Loh, Pak RT ngasih 100.000. Masa ini Pak RW nggak cukup ya? Ini masih harganya 20.000 ini. Oh, tenang, masih ada. Hei, weh. Iya. Kenapa? Duitnya yang jalan. Oh, iya, saking banyak. 200.000. Oh 200.000. 1 juta. Oh ini bagus ini. 1 juta. Oh iya. Masih ada. 1 juta, Pak RT 1.050.000. Oh iya. STNK dan BPKB. Udah begitu sih, duitnya banyak banget. Lu duluan. Ya nggak bisa dong. Ngapain aku ikut kemari? RT, saya RW lebih tinggi, duitnya harus banyak. Pak Karsono ini tambahin lagi. Nih. Oh, nambah lagi. Ya. Lu masa ini nambah lu 100.000 lu. Masa nggak ada niat nambah lagi. Oh, Bapak. Apa sih, we? Urusan nama-nama kayak gini urusan urusan dari urusan. Lu ini nggak niat tambah lagi dah. STNK motor saya. Oh luar biasa. Iya. Aku merasa senang sekali hari ini. Aku mendapatkan sesuatu yang sangat baru sekali hari ini. Sepertinya kakekku akan menjadi calon lurah. Sepertinya kakekku sudah senang sekali. Tapi sebelumnya aku akan bertanya dulu padamu kakek, apakah kakek juga sudah mempunyai uangnya untuk bermodalkan menjadi calon lurah? Gampang kalau mau nyalon lurah. Lah ini modalnya dia aja tuh. Gitu. Oh gampang. Nanti kamu tak kasih uang saku. Gitu. Aku akan bicara pada mamaku. Oh, kakek jadi lurah. Kakek jadi lurah. Gimana? Lagian sih kita pakai ikut-ikutan segala. Lu kalau gua ikutin lurah ikut juga. Nah, ini mana duitnya sini? Balikin, Pak. Duit balikin, duit balikin. Lu sesuatu Balikin yang dulu sudah diberikan itu tidak bisa dibalikan lagi. Selamat pagi anak-anak. Pagi. Melati. Cakep. Jumpa lagi dengan ibu guru yang baik hati. Anak-anak udah siap ujian? Udah, Bu. Oke, hari ini kita mulai ujiannya. Ingat, tidak ada yang mencontek. Ujian kita mulai dari sekarang. Mimin, Rendra. Ya, Bu. Kerjain. Iya, Bu. Ah, dulu gua keprok lu. Oke, anak-anak, waktu sudah habis. Oke. Coba sekarang dikumpulkan ya. Ya, Bu. Iya, Susi apa? Aku, Ya. aku punya ide, biar aku yang ngumpulin jawabannya ya, Bu. Wih, tumben Susi baik hati. Jadi murid tuh seperti ini, Erik. Ayo, kumpulin semua. Ayo. Lancar ujiannya, anak-anak? Lancar, Bu. Lewat Cikampek. Hei, Kang Anen. Mana lu? Kowe iso Jawa to? Lho kowe ngendi Jawane? Walah kampret iki ra ngomong. Hah? Ngendi? Tak kowe kode. Wah. Embuh ra ero. Kowe ndak ana rajingan? Rajingan bedek? Alah ngaku kowe. Erik, Vidi, Iya, Bu. jangan gangguin kembaran ibu. Oh, Ibu, ini anaknya Rajiman, Bu. Bu. Terima kasih, Susi. Yesus pada Jawane lho. Sus. Iya. Nah, 45 menit waktu yang ibu kasih dan kamu gunakan itu dengan sia-sia. Bu, soal 1 sampai 30 saya kerjain sampai 50. Lebih dong. Iya, saking ininya. Bu, yang lain sudah boleh keluar toh, Bu? Sudah keluar. Sebentar. Ibu dulu yang keluar. Vidi, Apaan sih? lihat nih. Nilaimu 0. Ye, main goreng telur kamu nol. Anak-anak, jumpa lagi besok ya. Iya, Bu. Terima kasih, Bu. Makasih, Bu. Saya ngerjain. Bu, jawabannya rembes kali, Bu. Lu ini kenapa tuh? Tolongin Doro. Tolong kenapa tuh? Tolongin Doro. Lu siapa tuh? Saya dikejar-kejar sama rentenir. Oh, mesti dikejar-kejar anjing. Oh, itu mesti dikejar-kejar Kang Baso, iya tak? Debt collector. Oh, debt collector kenapa tuh? Saya kan banyak utang nih. Iya. Dia tahu saya kerja di sini. Hah? Oh, gini aja caranya. Tak bisikin, yo. Nanti kalau misalnya datang, Ngomong apa sih? Lu itu masa nggak ngerti yang tadi saya bilang itu? Ngerti. Ya? Nanti coba ya. Lu. Selamat siang. Bikin aja lu. Selamat siang, saya mau bertemu dengan Bapak Idan. Oh iya, ini dia orangnya, ini Bapak Idan. Ayo. Bapak Idan, Ya, Bu. Ya, betul. Minjem duit tapi nggak bayar. Ber! Nggak punya duit saya, Bu. Maaf. Kalau nggak punya duit kenapa ngutang? Urus. Siap, Bos. Aduh, bikin malu. Iya, Bang. Lu bisa bayar utang lu nggak? Nggak bisa, Bang. Kenapa? Wes. Jantung, Pak. Mana ini jantung belah sini. Astagfirullah. Lu ini supir saya lu. Dan, Oh, tanggung jawab. Oh, tanggung jawab. Ini supir saya bayar mahal. Sekarang kalian datang ke sini bikin begini. Oh, tanggung jawab. Gimana jantung kita belum ngapa-ngapain? Namanya punya jantung kalau dibentak ya kaget-kaget. Loh, Kecuali sih ngomong bayar dong, baru boleh oh, enggak. Ini udah begini caranya. Ayo. Ya udah tinggal Oh, ya bayar. Enggak bisa. Bayar ganti rugi. Ayo. Ya, Bayar. Oh, enggak mau tuh. Terus udah. Polisi. Ya udah ya. Mau dibicarain baik-baik. Oh, sekarang. Iya. Oh ya. Tenang. Ini supir Iya. Oh iya. Kita ngomong baik-baik aja. Berapa? Nih, dokter. Loh, ini cukup untuk membayar ganti rugi. Gak ikhlas, lapor polisi. Ikhlas, ikhlas. Awas ya, awas. Tetap bayar utang. Ya udah, Sat. Iya. Gak mau. Iya, orang marah. Lu bisa pelit lu ah. Tutup lagi pintunya. Pergi. Asik, aman. Ndoro emang baik. Widih. Ndoro. Gimana, apa? Jawaban. Agi dong, Agi, Agi. Oh yang nggak bisa nih punya. Lo ide itu mahal. Ini nggak mau dikasih nih. Lo yang enggak. Oh, jantung lagi nih, jantung lagi. Mau minta.